Jorani kok panda nainani bagwi nasingwi tongnai khapangni joto takhuk tei bukhuk chwngno puilarok kha kaham bai lamsogo tei okrarokno khulumung yapharwi siyango tini jorani kok panda. Tini 27 tarik June 2024 salmari. Tini salo kotor kotor koktwma sai tubujak, kok tubujakni bisingo puilani information yapharthai, 28 tarik mane khwna TTAADC Council Bhavan o wngnai kaisa nokha salsani odhibeshon. Odhibeshon o TTAADC ni bwkhaktwi kwbangma kerongni je bill, abono tisajaknai tei pass khlaijaknai. Hwnkhe abono twinai saklaikha Chairman Jagadish Debbarma. Hwnkhe tei kaisa koktwma hwnkhe NEET je wngkha, tamo sanai medical porinani bagwi je NEET amjokmung nango, o test, entrance test, abo wngkha Bihar, Jharkhand rogo je proshno potro leak wngmani, abono twinai CBI rok tabuk charge, wngkha naitugwi tongo, tai a naituk thani o manjakha khoroknwi Jharkhand o, borokno tabuk teibo swngpinigwi tongo, yaphango saboni yak tong. Tei kaisa kok wngkha tini, Rashtrapati bokhorok Droupadi Murmu, bo tini kok samani bisingtwi nai chengwi rijak kha Parliament o, wngkha Rajya Sabha bai Lok Sabha ni tini je odhibeshon, bo kok narwkmani bisingtwi tini chengwi rijak kha odhibeshon, 44 Lok Sabha chongbari ni ulo je wngkha songchajak kha, Lok Sabha songchajak kha, ar bisingo Rashtrapati ni puila kok narwkha tini Rashtra bokhorok Droupadi Murmu, tini bo belai kha kwrak kheno saka, salkiya swkang je proshno potro leak wngmani NEET ni amjokmungni aro je chaya khainai rokno kwrak majra rwjaknai, borno jai kheno naitugwi romnai hinwi kok rwjak sorkar. Bo saka dol rajniti ni slai teibo kuchugo wngmani wngkha patimungrokno kasui desh gwnangwino kwrak yapri romnani chaya khainairokno sakar bo kok phan boksingkha kok satino. Rashtrapati bo teibo saikhnakha sorkar je examination no twinai, organize khlainai, borokni je samung humung tei porikhani samung humungrokno kotor khe swnam phimungni bisingtwi teibo kwrak kaham khlainani bagwi chaitugwi tongo. Tei Parliament o bo haino porikha o je raida chaya twi phalnai borokni bagwi bo haino kerong swnamwi paijak, abono tabuk samung thepajaknai hinwi sakha. Tei Parliament o Lok Sabha bai Rajya Sabha kainwi jagao no Rashtrapati North East ni bagwi sorkar ni juda juda scheme naharjakmani kokno bo sai khna rwkha tini a odhibeshon o. Bo North East amchaio bo haino permanent kaisa tong kwchang narwknani bagwi sorkar samung tangwi tongo. Lai thangnai 10 bosor bo haino o North East amchaini bai kwbangma kwrwnglaimani bisingtwi samung khai tongo, tei jwngjalrokno bo haino yakar rwjak kha hinwi sai khna rwkha. Montri okra Doctor Manik Saha bo haino tini Delhi kwtalo Tripura Bhavan o Rajyapal Indra Sena Reddy Nalwa bai bo malaikha, tai kendroni wngkha je Protirokha Montri Rajnath Singh bai bo haino bo thangwi malaikha, khum yapharikha, tai waithamni je wngkha, waithamni bagwi je montri bokhorok wngmani Narendra Modi bono bo haino khum yapharwi khabai khabai lamsokikha. Obo wngkha khe tabuk hakotorni update. Tini yang Tripura hasteo Tiprasarokni simiya joto kami amchaiono phan tongkha hwnkhe se hamkrai wngnai, a hamkrai se kamini hamkrai se, hamkrai hamkha hwnkhe se rajyo hamkha hwnwi hinjago. Aboni India sini develop wngma bai wngya, kami se develop wngna nangnai. Aboni kamini ponchayat o Tipra Motha batainai, alliance jesphang tongthung, borok kok sathung sayathung, chwng kintu nijini jagano dokhol khaijakna bagwi chini hani chobani Greater Tipraland khaimani bisingtwi joto general area o tongnai Tiprasarokno bo haino ADC o khopnani bagwi nai o village committee o three tier panchayat ni election bwskangni August talo wngwi tongo puila bwkhago, aphuru o Tipra Motha saichung batainani bagwi nai jotono tiyar wngbaidi hinwi saklaikha tini bubagra message khaimani bisingtwi, tamni hinba obo chini ha, o chini ha o chwng sason khainani jehetu nango hwnkhe panchayat level o haino chwng yakarya, aro bo election wngnai, VC election chwng bai wngna muchungjagwi tongkha hwnkhe kebo borok kok sapaitung. Hwnkhe phiyaba tamni bagwi wngkha tabuk ADC no kwbangma imang phuruknai sorkar laikha, tabukbo khaimaya. Abogwino chwng gram panchayat ni chongbari rogo bahaino tai Tristor Panchayat aro bahaino election batainai, kwrak batainai, kwplai bo wngnai hinwi sai khwnarwkha Bubagra audio message o. Kisa khwnai naibagradi, aboni yagulo tei kubuni koktwma o thangano Bubagrani tinini message. Panchayat इलेक्शन में तिपरा मोथा को भी फाइट करना चाहिए और फाइट करेगा। मैं अपने लीडर्स को, वॉरियर्स को, वर्कर्स को एक बात बोलना चाहता हूँ। जब तक हम लोग सिर्फ अपने ही एडीसी एरिया के अंदर देखते रहेंगे, हमारे बहुत तिपरासा लोग हैं जो एडीसी बाहर भी हैं। आज उनको अगर लाना है, ग्रेटर तिपरालैंड के अंदर हमको लेकर आना है, तो उनका आवाज़ के लिए भी हमको फाइट करना पड़ेगा। आज सब लोग वीसी इलेक्शन में हम लोग के साथ अलायंस करना चाहते हैं या बात करना चाहते हैं या फाइट करना चाहते हैं, लेकिन पंचायत इलेक्शन में, ग्राम पंचायत इलेक्शन में बोला जाता है कि आप तो रीजनल पार्टी है, आपका कोई काम नहीं है एडीसी से बाहर। क्यों नहीं है? क्यों तिपरासा बड़ा सपना क्यों नहीं देख सकता? तिपरासा पार्टी बड़ा क्यों नहीं बन सकता? और नेशनल पार्टी हमारे एरिया में आएंगे, लेकिन हमको उनके एरिया में जाने का अधिकार नहीं है। ये पूरा राज्य हमारा था और आज हम क्योंकि छोटा सोच रहे हैं, तो हमें छोटा मिल रहा है। आप लोग ग्राम पंचायत इलेक्शन के लिए तैयार होइए, कैंडिडेट आइडेंटिफाई कीजिए और जो सबसे ऑनेस्ट, जो ईमानदार व्यक्ति हो, औरत हो या आदमी हो, उसको आइडेंटिफाई कीजिए, उनको कैंडिडेट दीजिए। हम और मैं बैक करूंगा और हम लोग अच्छे तरीके से ये इलेक्शन में फाइट करेंगे। ज़िंदगी में अगर कुछ मिलना है ना, तो फ्रंट फुट में खेलो, बैक फुट में खेलने से आप हार जाओगे। ये मेरा सोच है और ईमानदार लोगों को चाहिए। जो सबसे ईमानदार हो अपने गांव में, जो गांव में अपने लोगों को हेल्प करे, जिसका छवि अच्छा हो। मुझे ऐसा लीडर नहीं चाहिए, ऐसा कैंडिडेट नहीं चाहिए जो बिका हुआ हो, जो कमज़ोर हो, जिसका गांव में, अपने ही गांव में, अपने ही पंचायत में कुछ नाम अच्छा ना हो। तो अच्छे आदमी को आइडेंटिफाई कीजिए और उनको सपोर्ट कीजिए। अगर गांव आगे बढ़ेगा तो त्रिपुरा आगे बढ़ेगा, त्रिपुरा आगे बढ़ेगा तो इंडिया आगे बढ़ेगा। सिर्फ इंडिया आगे बढ़ने से त्रिपुरा और हमारा गांव आगे नहीं बढ़ने वाला है। ये मेरा मैसेज है। This is my message to everyone. Look for honest people and get ready and prepare for the GP elections. Hwnkhe obo khe Bubagrani kok, bo hwnkhe sao je chwng je regional party tongnai rok, borok hwnkhe sudu kam wngkha o simda, wngkha tamo Bidhan Sabha o simda election bachai tong sinani. Borok mankhe Lok Sabha batainai, mankha khe village council o batainai, three tier panchayat general area o batainai, chikonni simi no kotor wngo, o kokno poito twina nangnai. Chini borokni bisingo chwng chikon hwnwi sakno katiri tongma bagwi chwng chikon wngo, chwng chikon party wngo, chwng tabuk joto election o batainai, aphuru se kotorni bumang naharjaknai. O kokno poito rwkha Bubagra, tai lukurokno tiyar wngnani bagwi koikha, tei bo je borokno candidate rwjaknai, borok jeswk phano sida sada wngthung, bo kaisa imandar, kubui to twinai, kubui samung tangnai, kubui dophano hamjaknai, kubui kok sanai, kubui no lukurok bai tongnai, omo hai borokno saidi, bono candidate rwnai chwng hwnwi Tipra Mothani bwkhaktwi bo kok chabwi lukurokno kok kwcharkha tini. Yang Tipra Motha Party ni bwkhaktwi bo haino CWC member, Central Working Committee ni member rokni kok chablaimani bisingtwi borok tini tinta dabi sanlainai, Election Commission of Tripura, Tripura ni wngkha Nirbachon Doptor no thani o thangwi deputation rwi laikha, tamni hwnba TTAA mane kono o je village committee ni election rokno hwnkhe control khaio state government no. Abwino tini Tipra Motha rok 11ta jorao thangwi nai haste Election Commission ni thani o, commissioner ni thani o deputation rwikha borokni kaitham no sanmung, kaitham sanmung ni bisingo kaisa wngkha High Court o laga court pai thangkha, aphuru laga, aboni pore laga VC election khaiya. Tabuk jodi three tier panchayat, tristor panchayat jodi August o wngwi thangkha hwnkhe aboni 4 mas pore no niyomo wngnani nango, hwnkhe December mas rogo no khlainani wngthung hwnwi borok kaisa dabi sankha Election Commission no. Tai kaisa hwnkha hwnkhe Election Commission rok je kunu TTADC area ni election no lekhana phuru general area tlang manglak, TTADC area o tonwi no ma lekhanai, obo bo kaisa bongni sanmung, tamni hinba onno area o tlangwi lekha kha hwnkhe bui ubrum jabrum khlaio, sikiri sokol khlaio, vote chennani paithani o phan ni bepar wngwi thango, abo hai khe thokaijakmani bo laikha, abogwi TTADC area ni election no ADC ni area o no lekhajakna wngthung hwnwi bo borokni sanmung. Tai kaisa kok wngkha, raida chayatwi illegal Bangladeshi phainai bororokno je voter I card rwjak tongmani raida chayatwi abono ma mwthaknai, tai je rwjak kha abono ma norbainai, abo hai hwnwi no borokni dabi. Tamni hinba raida chayatwi borok phainai rokno vote bank politics khainani bagwi no rajniti neta rok kuno o illegal immigrants rokno rwkhlaiya, norya, oroni seplaiya, ulta chubawi kagoj swi tongo, abono Tipra Mothani neta rok tini bongni core demand je Election Commission o sanma khe, amo hai je raida chayatwi voter I card swnamnai rokno batil ma khainai, amo hai khe borokni sanmung tisaka. Amno karibo tini koktwma thumnairokni panda khaiwi Tipra Mothani President Bijay Kumar Rangkhol, CWC member Rajeshwar Debbarma, Mebar Kumar Jamatia song. Oro Malancha Nibas ni Bijay Kumar Rangkhol ni quarter o press meet ringmani jagao borok kok sai khwnarkha, koktwma thumnairok bai swngjak kha je tabuk rajya sarkar no to thansa khe se sarkar khai tongo hwnkha khe, sarkar ni chaya rokno bo norok sawi tisao hwnkha khe tamo bomo hai bisoi hinwi hwnmani, Tipra Motha bai je kok salaimani, a kok rokno rajya sarkar twiya eba BJP ni je neta montri rok kok twiya, abo gwi nai chwng borokni samungo khaphurjakliya bongni samungno hwnwi je tini Bijay Kumar Rangkhol kok samani o kokno twino tini viral je bwskangni salo kaklai phano mano Tipra Motha bai BJP, abo hai kaisa halok, tamni hinba Tripura hasteo joto rajniti bodolno election ni swkang ba lukurokno kok saphuru kwbangma kok sao, ang develop khainai, ang hamri khlainai. Hwnkhe Tipra Mothani bo sajak tongo kwbangma, Tiprasa area o no land wngnai, land right mannai, patta mannai, wngko tamo ei je ADC ni area o no birth certificate khai mannai, death certificate mannai, police wngnai, kwbangma kok rwjak bwlwi borok bo. Hwnkhe abo wngnani hwnkha khe rajya sarkar bai no kwthalaiya koi thansa khai ma sannai hinwi se thansa wnglaimani. Kintu amo hai jagao kuno logi manliya hinwi samani no kwlai kha tini Bijay Kumar Rangkhol, Tiprasa rokno develop khlai thani o BJP je sarkar ni leader rok borok tabuk bisi khel khai khe wngwi tongo hinwi sama hinwi kwlai kha. Phari tini borokni je CWC member kok chabwi nai je Election Commission no deputation rwmani tai BJP no twi nai borokni khakamung no twi sai khwnamani kok khwnalaino tini press meet o Rajeshwar Debbarma samani kok logi o tongo BK Rangkhol President Tipra Motha bai Mebar Kumar Jamatia. Chwngno tini Tipra Mothani CWC ni khoroktham adong eba members, party president borom gwnang Bijay Kumar Rangkhol, borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, tai ang sak baithang CWC ni decision ni bisingtwi no chwng State Election Commissioner bai malaikha. Koyekta issue tongo, khub vital, khub important issue wngkha panchayat election, three star panchayat election ba three tier panchayat election khub short wngnai, but due time wngkha July mas. The first week of August, most probably three tier panchayat election wngnai. State Election Commission already abono twi prepare wngkha, final electoral rules rok publish khlaikha. So the Election Commission is fully prepared to announce the date of the election of three tier panchayat. The three tier panchayat, Gram Panchayat, Nagar Panchayat tai Jila Parishad. O jorao no simultaneously chini village committee ni election, tabuk norok saimano 587 village committee already defunct. Abo onek paralyzed hwnwi chwng saimano, all development activities village committee election ni bisingtwi develop khaijaknani bagwi abo constitutional ni kaisa institution. Hwnkhe o jaga o chwng saimano more than 2 years already pass wngkha je o election khaijakya. Kwbangma election khaijakha. Obono tei dakti dakti election khainani bagwi High Court o porjonto case khlaikha. All case are now clear and disposed of. Hwnkhe tabuk state government tai kunu problem kwrwi kha je village committee election khlainani bagwi nai. Chwng saimano je normally Election Commission ni 5 years ni bisingo any election, general election, mandatory election khainani. Romni parliament election, Lok Sabha phan hindi, state legislative election phan hindi, every 5 years abo mandatory. By election wngo every, within the 6 month of the nini vacant of the concerned seat ba constituency, Lok Sabha or nini Bidhan Sabha ni. Khe tabuk chini ADC bo duita constituency tongo, kaisa Mandai Pulinpur ADC constituency, tei kaisa Kulai Champahor ADC constituency. O two constituency already 1.5 years elapse wng thangkha, pass wng thangkha, tabuk election khlaijakya. Morono core point chwng tini State Election Commission thani o thangwi nai, chwng memorandum kaisa submit khlaikha o point rok. O jaga tei khe tongo je ADC ni election, romni village committee election, nini kwbangma jaga non ADC ni RD block khlaijago thangwi nai counting rongo. Jemon Dugli block o, there are three numbers of ADC village, a election ni counting wngo. Kaborokno ADC ni bisingo counting khainani bagwi nai chwng tini demand tobo chwng chini memorandum bo abono tongkha, narakjakha. Tei kaisa point tongo je, there are numbers of illegal migrant, they have already enrolled their names in the electoral rolls. Obo tongo, nini Komla Sagar bo tongo, kwbangma assembly constituency o. Ke recently, kaisa local dailies, leading local dailies publish khlaikha, ajker proyecto, specifically Komla Sagar assembly constituency ni kokno borok publish khlaikha. Abai kwbangma tongo. Abo hai illegal migrants rok voter talika ar pore bibhinno nini relevant documents rok bo ulo obtain khlaio ba acquire khlaio. Abo hai khe abo national security ni point, view point o bahaino belai kheno threat. Obo rokno bo chwng tini Election Commission thani bo place khlaikha. Karon bagwi all illegal migrant, those who have enrolled their names in electoral roll, their names should be deleted from the very electoral roll. Morong kha chini core demand tinini. Karon bagwi chwng submit khlaikha according to our decision, CWC decision, tini chwng malaikha. Aboni bagwi chwng kok during our discussion with the Election Commission, borok fully assured khlaikha je immediately oi matter no take up khlainai, jehetu state ni election ka local body election ka under the control of state government. Karon bagwi state government bai kok salai kurinai obono dakti doptor khlainani bagwi borok bo bongni opinion no chwngno saka, borok bo agreed no, tamonai, nitigoto babe. Gomorong ka tini sini deputation asol kokrok. Hambai. Thank you. Sal kisa swkang hasteni montri okra Doctor Manik Saha Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina no androso bwthai 600 ta rohormani, thaisa thaisa hilikmani 750 gram khainai. Hingkha khe o kha kaham yaphar phomani ang aphuru samani je Bangladesh ni raida chayatwi oro hapai tongkha, borokno kisa kasunani bagwi chesta khaijadi, sorkarni kwrak naimwthang, kwrak naithokmung, kwrak chubachu, kaham administration chalokmani bisingtwi hinwi phano swidi hinwi hwnmani. Abo to swiliya, kintu androso rohorkha thaichuk rohorjakha ta. Hinkhe Bangladesh ni a kothok a ilis 50 kg rohorjakha, hinkhe thaichuk 400 kg, hinkhe misti 50 kg rohorjakha Bangladesh ni androso rohormani binimoye. Hamjaklaimano swlai chalaikha, baklaikha, kintu border ni jwngjalrokno kok salaijakliya, halok kaham narwklaikha, kaham kok khwnai tini, thaichuk tei ilis arok sokpainai, Bangladesh ni borok bai yang India ni borok rokni secretary rok je baklaimani, aboni kisa khwnai kok. আজকে একটি খুশির দিন। আমরা গণপ্রজাতন্ত্রী বাংলাদেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী জননেত্রী শেখ হাসিনা কর্তৃক এই বিশেষ দিনে ত্রিপুরাবাসীর জন্য এবং মুখ্যমন্ত্রীর জন্য আপনার বাংলাদেশের বিখ্যাত হাড়িভাঙ্গা আম এবং বাংলাদেশের জাতীয় মাছ ইলিশ এবং আরেকটি রসগোল্লা, মিষ্টি যেটা খুবই বিখ্যাত রসগোল্লা, সেটা পাঠানো হয়েছে। আসলে এই আমাদের ত্রিপুরা এবং বাংলাদেশের সাথে সম্পর্ক, এটা কিন্তু সেই 1971 সালের আগের থেকেও আমাদের সহমর্মিতা, সহ অবস্থান বজায় আছে। এটার মাধ্যমে ত্রিপুরা বাংলাদেশের সাথে ভারতের যে গভীর সম্পর্ক, সেটা আরও স্মরণ করছি। এই আজকের এই দিনে আরও স্মরণ করছি যে ভারতের সাথে, ত্রিপুরার সাথে বাংলাদেশের যে একটা হৃদ্রতা এবং আত্মার সম্পর্ক, এটা আরও দৃঢ় হবে, সুদৃঢ় হবে এবং ভবিষ্যতে আমরা দুই প্রতিবেশী রাজ্য, দেশ যেটাই বলি, আরও এগিয়ে যাব এবং উন্নতির পথে চলমান থাকবে এই যাত্রা। স্যার, এই উপহারগুলো মানে কবে নাগাদ পৌঁছাবে? আমরা এই মুখ্যমন্ত্রীর দপ্তরের সাথে যোগাযোগ করে সত্বর মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাতে দেওয়ার চেষ্টা করব। একটু নাম বলবেন। আমার নাম মোহাম্মদ রেজাউল হক চৌধুরী। আমি বাংলাদেশ assistant high commission আগরতলার প্রথম সচিব এবং এইচওসি দায়িত্ব পালন করছি। সাথে আমার সহকর্মী আছেন প্রথম সচিব জনাব আলামিন। Gai khabang tangkhe bukhuk song obo to norok nukha na Bangladesh ni thaio sokphaimani kok. Thaisingo kisa pokha je koktwma thumnairok bai swngjagwi Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhol je haste hapang je tabuk twi tongnairok Tipra Mothani je agreement wngya khe Tipra Motha je kok salai alliance wngmani a kok narwkliya, aboni bagwi nai puitu chaya, abo hai kaisa halok bwskang salo je Tipra Motha BJP kaklai phano thangmano hwnwi hwnmani a kok khwnai naigradi, abo to borok bukhuk bai saya je tini Bijoy Kumar Rangkhol reaction rwkha, borokno kunu jagao ringwi kaisa alliance partner ba kunu bwskangni samung bwtang rokno twi kok chapjakya political bwkhak tei abo hai rok hwnwi bo kok silchamung, kintu bwskangni village council ni election o saichungna batainai dol hwnwi mani tabuksa jotoi saichung batainani bagwino bo Tipra Motha simi bataina bagwi tiyar wngjak, kintu borok tongmungno ringwi kok salaikhe abo ulo juda phano wng thangmano hwnwi soi thangkha Bijoy Kumar Rangkhol. ভাবে লড়াই করার জন্য প্রস্তুত হওয়া দরকার তিপ্রা মথাকে, এ ব্যাপারে কি হ্যাঁ, বলবেন? এটা তো এখন তো দেখা যাইতেছে যে রাজ্য সরকার তো সময় সময় নেগেটিভ ভাবে চলাফেরা করে। আমরা অ্যালাইন আছি, আমরা এটা গ্রহণ করি। যদি স্পেসিফিক তাদের কোনো গাইডলাইন থাকে, তারা যদি না করে, আমরা কেন থাকবো এখানে? আমাদের তো যথেষ্ট রেসপন্সিবিলিটি আছে না, to the people of the state. আমাদের যে দায়িত্ব, আমাদের করতে হবে। দায়িত্ব যদি আমি করতে না পারি, আমি কেন এখানে থাকবো? Now, your party had signed an agreement in New Delhi. After that court demand of separate state, there was an agreement. Are you not happy how the things are going on? We are also not happy. And that's why we have told our founder, Maharaj Pradyot Kishore, and he is also very unhappy. On what? On why they are not implementing, why they are not respecting our tripartite agreement. Yeah. So I think there may be some It may break. Yeah, there may be some changes of idea. তাহলে কি আপনারা কি একা লড়বেন পঞ্চায়েত এটা নির্বাচন? এখন আমরা বলবো না। We are ready. Are you getting ready to fight single identity? We will be happier. For what? For separate. Separate. যেহেতু আপনারা Not be a part of the government? No, it may be, but party is different, na? Party is different, but you are in the government now. Yeah, there may be. And also your ministers are not happy with their Very much. departments. We know it. Therefore, I think we cannot just remove our identity of regional party. You cannot remove. Yeah, we are all mentioning that we want to stick to our regional party identity. Is the type of threat, can you consider it to the state government? We don't know it. It is their matter. You can ask them. No, from your side. From our side, we will be ready and happier to fight separately. Separately. এই বিষয় নিয়ে কি আপনাদের সাথে কথা হয়েছে? মানে না, এ পর্যন্ত অফিসিয়ালি কোনো হয় নাই। But you are not happy with the tripartite agreement, how it is made? No, because Home Ministry has to organize to sit at least first meeting. They have not. They are not doing it. So they are not serious that way? It appears, you can just ask They are taking time. They are taking time. So we are observing. Let's see, since the Please ask them. New government is Hwnkhe chwng nailaikha Tipra Mothani bubagrani kok, phiyaba CITU, mane CPIM ni samung tangchanai bodol rok khe CITU hwnwi hwnjago. Borok tini press meet khainai, borokni chobani sal saklaikha, bwskangni salo kotor choba khainani bagwi nai, tamhinba CITU ni haste tangphang Shankar Prasad Dotto kok siljakha, hasteni cha bagan rogo je jaga dokhol khlainai, kaisa kubuni jaga, mane montri Sudhangshu Das miya kaisa letter rwinai forest jaga sanmani cha bagan kaina hwnwi. Hingkha khe forest jaga naharnani public naharmani baksa sorkar ni bwkhaktwi bo amo hai naharna hwnwi sai tongo khe abono chajakya wngwi bo tini kok siljakha je cha bagan dokhol khainani bagwi nai chesta khai tongo khe aswk borok, abono CITU haste naikhungo tini kaisa kokno thumnairokno ringwi bo kok siljakha cha bagan ni jagano kebo nawi man glak. Tai joto lukurokni kahamni bagwino je DM bo se chongwi nai jaga rwui mano. Hwnkhe khe abono chajakya wngwi no bwskangni puila July, mane 1 tarik July, CITU ni bwkhak twinai Labour Department bwskango khadumung phunukjaknai. Abono karwi bo bwskangni 4 July, hwnkhe khe 4 tarik July wngna, hasteni je rwkamung naikhungni songthar, mane gari driver rokni juda juda jwngjal twinai deputation rwjaknai, hwnkhe abono twinai pandao no CITU ni haste kasko Manik De haste tai kendroni sorkarni juda juda samung bwtang rok twi bahaino kok wngkorokno chajakya wngwi tongmani kokrokno sawi khna rwkha. Hwnkhe tangjaknai lukurokni kahamni bagwi nai bwskangni 10 tarik July bahaino sara desh gwnangwi 10 ta trade union ni kaisa sal palainai sanmung sal. Hwnkhe khe bo kok silchakha Bharat hakotoro samung tangjaknai rok juda juda khlaiwi kwbangma lama twi seplajagwi tongo. Aboino joto borokno soman samung tangwi soman mojri rang man rwnani bagwi borokni sanmung tisalaikha. Hwnkhe contractual je samung khainai borokno 26,000 taka beton phano khlainai nangnai hwnwi borokni sanmung tisalaikha. Khwnalainai bai je CPM bwkhaktwi ba CITU ni bwkhaktwi songjak press meet ni kok. গত 25শে জুন রাজ্য ওয়ার্কিং কমিটির সভা আমরা করেছি। সারা রাজ্য থেকে আমাদের ওয়ার্কিং কমিটির সদস্যরা উপস্থিত ছিলেন। এই সভায় আমরা সারা রাজ্যে এই সময়ে শ্রমজীবী মানুষ যে সকল সমস্যার সম্মুখীন হচ্ছেন, এই বিষয়গুলো নিয়ে আমরা আলোচনা করি এবং তার পরিপ্রেক্ষিতে কিছু কর্মসূচি আমরা গ্রহণ করি। প্রথম যে কর্মসূচি আমরা গ্রহণ করি তা হচ্ছে আগামী 1লা জুলাই ত্রিপুরা রাজ্যে এক মারাত্মক কেলেঙ্কারি আমাদের রাজ্যের সরকার করেছে। আপনারা দেখেছেন, ইতিমধ্যে আপনাদেরই পত্রপত্রিকায় প্রকাশিত হয়েছে যে আমাদের রাজ্যের একজন মন্ত্রী, তিনি চা বাগানের ম্যানেজারকে চিঠি দিয়ে বাগানের জায়গা দিয়ে দেওয়ার জন্য বলেছেন। আমাদের দেশে plantation labour act বলে যে আইন আছে, সেই আইনে চা বাগানের জমি কেউ নিতে পারে না। একমাত্র জাতীয় স্বার্থে যদি কোনো কাজ হয়, এবং সেটাও ডিএম বিশেষভাবে উদ্যোগ গ্রহণ করে এই জমি নেওয়ার কাজটা করতে পারেন, তাও যদি খালি জায়গা থাকে। কিন্তু দেখা গেল এই সমস্ত কিছুকে লঙ্ঘন করে এখানে মন্ত্রীর, আমরা বলবো, যেহেতু মন্ত্রী চিঠি দেওয়ার পরেই এই বাগানের জায়গা দখলের কাজ শুরু হয়েছে, বাগানের চা গাছগুলো তুলে দেওয়া হয়েছে, তাতে কোনো না কোনোভাবে এই মন্ত্রীর সেখানে সহযোগিতা আছে বলেই আমাদের মনে হয় এবং আলোচনা হয়েছে। তার পরিপ্রেক্ষিতে সারা রাজ্যেই আজকে চা বাগানের জায়গা দখল করার একটা প্রক্রিয়া এই সরকারের দিক থেকে শুরু হয়েছে। সরকারের যারা গোমরা চোবড়ারা আছেন, তাদের পরোক্ষ সেখানে সাহায্যে এই কাজটা শুরু হয়েছে। তার প্রতিবাদে আমরা আগামী 1লা জুলাই Hwnkhe o bai kheno samung kwrwi rokni bagwi kok sai tongo CITU, phiyaba tabuk hasteni swnammung tei baniya montri tai MSME ni kwthalainai tini kaisa palaikha, International Micro, Small and Medium Size Enterprises Day. Hwnkhe MSME ta. Hwnkhe o salo rwgwi Hapaniani je international tamo Pela Ground aro o tamo khaijakha, auditorium o songchajakha kaisa o sal palaimungni panda, panda o narwui wngwi phai manjak phaikha swnammung tei baniya naikhungni montri Santana Chakma, bo sakha MSME ni nasimung kotor wngkha jotono baithang yakungbai chukjak khlai tisanani o self dependent ta sak baithang simi no chugwi tongnani bagwi nai no naisingtwi kendro sorkar desh gwnangwi no juda juda scheme chalok khai tongo. Bigra rokni bagwi bahaino je tikhe a scheme ni bisingo phaitung hwnwi nai je borokni simungno samungo thepawi nai, self sufficient, sak baithang chukjakni bachanani bagwi juda juda samung tangwi tongo sorkar hinwi bo bolaikha. Tei pandao manjakkha Sramung Naikhungni dagiphang Biswasri B, bo bahai pandao manjagwi Kendra Sorkarni juda juda hamkrai rwkjak scheme ni kokrokno sawi khwnarwkha. Pharikhe khwnani je Montri Sanjana Chakmani kok, siklarokno lake rwjagwi tongo, baithang bachana samung rwjagwi tongo hinwi sawi khwnarwkha bo. অন্যান্য রাজ্যের পাশাপাশি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যকেও এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে, আমাদেরকেও আত্মনির্ভর হতে হবে। তার জন্য আমাদের কেন্দ্র সরকার বিভিন্ন প্রকল্পের মাধ্যমে এবং রাজ্য সরকার বিভিন্ন প্রকল্পের চালু করেছে এবং তার মাধ্যমে কিভাবে আমরা আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যকেও আত্মনির্ভর করতে পারি, প্রতিটি পরিবার যাতে আত্মনির্ভর হতে পারে, সেই লক্ষ্যমাত্রাকে নিয়ে আমাদের সরকার কাজ করে যাচ্ছে। আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজির নেতৃত্বে আমরা কাজ করে যাচ্ছি এবং আজকের যে প্রোগ্রাম, আজকের প্রোগ্রামের মাধ্যমে যারা এখানে উপস্থিত হয়েছেন, যারা বিভিন্ন বেনিফিশিয়ারি রয়েছেন এবং মিডিয়া পার্সন যারা রয়েছেন, প্রত্যেকের উদ্দেশ্যে আমি বলবো, শুধু আপনাদের মধ্যে সীমাবদ্ধ রাখবেন না, প্রতিটি গ্রামে, শহরে, প্রতিটি এলাকাতে, প্রতিটি বাড়িতেই যাতে স্কিমের ব্যাপারে আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার এবং রাজ্য সরকারের যে স্কিমগুলো রয়েছে এবং যে আমাদের লোনের স্কিম রয়েছে, সেগুলো যাতে জানতে পারে এবং প্রত্যেকেই যাতে উদ্যোগী হয়, যাতে আমরা আত্মনির্ভর হতে পারি, সেই দিকে লক্ষ্য রেখে আপনারা প্রত্যেকেই জানাবেন। এবং আমাদের সরকার বিভিন্ন দপ্তরের পাশাপাশি আমাদের দপ্তর, যেহেতু আমরা দায়িত্বে রয়েছি, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের শিল্পকে আরো কিভাবে বাড়ানো যায়, ক্ষুদ্র, ছোট, মাঝারি শিল্প কিভাবে আরো বাড়ানো যায় আপনাদের মাধ্যমে, এবং যদি আপনাদের কোনো ধরনের সাজেশন থাকে আরো কিভাবে করলে ভালো হবে, আমি বলবো আপনারাও আপনাদের মতামত। Hwnkhe obo khe montri ni kok, department kwbangma borokno chubachu khlai tongo hinwi sao kok, norok mano man manya swidi, manwi tongkhe tamo khlaikha, manya wngkha khe tamwi maya wngkha, a department o malaina nangnai norok. Hwnkhe tini haste police ni DG Amitabh Ranjan bo wngkha miya International Anti Drugs Day, a salo rwgwi raida chayatwi bwswk manwi kasujakha, aboni hisab rok rwkha. Tripura Police phekjaknai manwi no sokomornani bagwi je chaitogwi tongo, abo hai hinwi no lai thangnai bisi ni simi, May ni simi taklaini May mas joratwi rajyo o police rok 46,000 kg sili kwran romkha, 46,000 kg, mane no 46,000 kilogram, hwnkhe 3 lokho bottle cough syrup, 3 lakh, tei 77 lakh wngkha tablet, 13 kg heroin kasukha. Amno karwi bo sokomorjakha ba sokjakha 70 lakh wngkha buphang bwsa sili kwranni, tei swbaijakha, abo hai 704 ta case wngkha bebagwi, tei romjakha 1266 jona borokno romkha. Bo teibo sai khwnarwkha hasteo lukurok jai jai khe sijawi hojak wngjak, tai chophlaiyawi lukurokno police no chubachu khlai tongkha hwnkhe kephek kwrwi Tripura swnamnani teibo gana o chwng thangsogwinai hinwi lukurokni thani o bo kok sakha. Hwnkhe phaikhe khapang takhuk bukhuk chong, tini haino hai school o chwrairok lengwi kwlaimani koktwma kasai phaiokha Teliamura amchaini school o, hwnkha khe Mai Ganga Higher Secondary School ni Eco Club rok tini poribesh mane tongkhorno rwgwi o June mas tal, June tal to bebakno pura environment sal. O mas kaisa tongkhor sal palai mano. Norok buphang kai manai, sap sutra khai mannai, wngya hwnkhe nobar kaham phaina bagwi hamya manwi rokno sogwi ba phobwi huiwi naithok naithok khlai ma tonnai. Abo hai sal palaimani. A palaina thangwi no o Mai Ganga Higher Secondary School ni student rok hwnkhe puila rally khai bo lengwi baksa lengbaikha. Hwnkhe aboni slai teibo koktwma o kasamani karon hwnkha hwnkhe tini o bai khe rally tongo hwnwi khna, mane kusu principal akhini wngkha ta dar gwnang wngwi tong ta. Gamsa o prayer painai school o sokpai hwnwi nai aat jona student rokno satungo bacharwi rwkha hwnkha ba. Aro lengwi para piri kwlaikha, hospital o ma tlangkha, police phaiwi nangkha, obo kaisa koktwma wngwi thangkha, tamni hwnba kok sajakha aroni je principal bwrwi bono belai akarkha, bo belai abo hai sak saichung wngko sima twi simino school choli rwnai hwnwi nai chajak buibo kok silcharai tongo, khwnai nai baidi o patimungo twi nai tini tam tam wngkha aboni kok. মানুষটার মতো। আইন্না অ্যাম্বুলেন্স ডাইক্কা আমরা তারারে হাসপাতালে পাঠাইলাম, সঙ্গে টিচারও গেছে। ভালো। কিছুক্ষণ পরে আরো দুই তিনটা মেয়ে অসুস্থ, বিভিন্ন ক্লাস থেকে। আজকে কয়টার সময় আইছেন ম্যাডাম আপনি স্কুলে? 10টা 10। আচ্ছা, কয়টা স্টুডেন্ট আজকে প্রেয়ারের পরে আইছে? ক্লাস 11, 12 বা 10? 11 তো নাই এখন। 9। প্রেয়ারের পরে কতজন আইছে? গোনা তো নাই, অল্প কয়েকটা স্টুডেন্ট আছে। যারা আইছে তারারে কি করছেন? তারার ব্যাপারে কি পানিশমেন্ট নিছেন আপনারা? পানিশমেন্ট তো কিছু দিছি না তারারে। কিছু কিছু স্টুডেন্ট, ম্যাম, একটু, কিছু কিছু স্টুডেন্ট এবং তাদের গার্জিয়ানরা অভিযোগ করছে, লিখিত অভিযোগ, যেটার মধ্যে আপনারা তারারে প্রেয়ারের পরে আইছে দেইখা রৌদ্রে দাঁড়া করায় রাখছেন। এটা কি স্বীকার করতেছেন না অস্বীকার করতেছেন? না, আমরা তারারে রোদ, মানে এবং আপনার জ্ঞাতার্থে জানাই, এর মধ্যে যে কোনো একজন গার্জিয়ান বিষয়টারে রেকর্ডিং করছে। এই রেকর্ডিং এর ক্লিপস আমরার কাছে আছে। আচ্ছা, ঠিক আছে। আমরা এখানে সবার সামনেই কইতেছি, বিষয়টা আমরা নিউজ আকারে নিমু। আচ্ছা। আপনার বক্তব্য জানতেছি as a principal. আমি এরকম, আমি তো আমার রুমে আছিলাম সেই সময়। আচ্ছা, ভালো। স্টুডেন্টরা আমার কাছে আইছিল, আমি ক্লাসে পাঠাই দিছি তারারে। আমি কইছি, "যাও, আমার রুম থেকে যাও, ক্লাসে যাও।" কেন আইছিল তারা? তারা দেরিতে আইছিল, ক্লাস টিচার আমার কাছে পাঠাইছে। তা এমন রোজই হয়, দেরিতে আইলে পাঠায়। আমি কই দিই, মানে যেটা অ্যাজ ইউজুয়াল আমরা কই যে টাইমলি স্কুলে আইও, প্লিজ স্কুলে টাইম মেনটেন করে চলো, এটা সব স্টুডেন্টের ক্ষেত্রে একই কথা কইয়া দিই। ওই রকম কই আমি ক্লাসে পাঠাই দিছি। তখন তো আমি ফার্স্ট পিরিয়ডে আমাদের প্রফেশনাল রুটিন ও অন্যান্য কাজে আমি তো রুমেই আছিলাম, রুমেই ব্যস্ত আছিলাম, তখন আমি বাইরেও আইছি না। এখন আপনি এই বক্তব্যটারে মানতাছেন নি না মানতাছেন না যে তারা প্রেয়ারের পরে আসাতে তারারে রোদের মধ্যে দাঁড়া করা হয়েছিল? আপনি মানেন কি মানেন না? মানা না মানা না তো, আমি মানে আপনি দেখছি না এই ঘটনাটা, আমি দেখছি। মানে হইছে, মানে এরকম হইতেও পারে, আমি জানি না, ব্যাপারটা আমার নলেজের বাইরে। যদি আমি এরকম দেখতাম অবশ্যই তারারে ঢুকাইতাম, কিন্তু এরকম হওয়ার কথা না। টিচাররা এমন ভাবে কোনো স্টুডেন্টকে আমরা রোদে দাঁড় করাই না, কোনোদিনই করাই না। ম্যাম, সম্মানের সাথে কইতেছি, ভিডিও ক্লিপ। কিছু বাচ্চারা প্রেয়ারের পরে আইছে দেইখা তারারে রৌদ্রে দাঁড়া করায় রাখছে, কিভাবে দেখবেন ব্যাপারটা? অ্যাকচুয়ালি এই বিষয়ে আমার অবগত আমি নেই। এই সিদ্ধান্তের মধ্যে যদি স্কুল কর্তৃপক্ষ যান, নিঃসন্দেহে এটা দুঃখজনক, এটা অবাঞ্ছিত, এটা বাঞ্ছনীয় নয়। এখনকার যে আবহাওয়া, এই আবহাওয়ার মধ্যে দুপুর 12টা, 12:30টা একটা র‍্যালি হইছে ছোট বড় বাচ্চারারে নিয়া, এসএমসি কমিটির সদস্য বা গার্জিয়ান হিসেবে কিভাবে দেখবেন ব্যাপারটা? দেখুন, আসলে আজকের যে তীব্রতা, এই তীব্র দাবদাহের মধ্যে আমাদের এই কচিকাঁচাদের নিয়ে যে র‍্যালি, এই সিদ্ধান্তের মধ্যে যাওয়া আজকের দিনের দিকে লক্ষ্য রেখে সঠিক হয়নি। এই ব্যাপারটা নিয়ে এসএমসি কমিটি আপনারা কি ভূমিকা নেবেন? একটা মহৎ উদ্দেশ্য নিয়ে টিচাররা একটা র‍্যালির আয়োজন করেছিল ঠিকই, কিন্তু প্রকৃতি তার বিপক্ষে, আবহাওয়া অনুকূলে নয়। অত্যন্ত গরমের মধ্যে এই সিদ্ধান্তের মধ্যে যাওয়া ঠিক হয়নি, আমি বলেছি। যাই হোক, আজকের যে সিদ্ধান্ত নিয়েছে, আমাদের আগামীকালের বৈঠকে আমরা এই বিষয় নিয়ে চর্চা হবে এবং সত্যি Hwnkhe Agartala o salkiya swkang je bohok sawi nai hosul klaimani hai, o jorao soikok wngkha environment month, chwng sakno sap sutra tongna nangnai, tai kolom kwsarok bo kisa wngma jora ba yakarlaini bagwi nai hojak tongna nangnai, abo hai jorao no klaibaikha o school o student rok, hwnkhe satung jorao satungo tonglaima ba satungo borok rok belai kheno lumpra sampra wngo, belai khe lengo, aboni student rok tabuk hojak tongthai. Hostel rogo je borok tin nok bai hostel tonglaijago, borok to fan tong phano se tungnai o nobar sorono. Aboni cherai khonai rok specially bishes kore chwraikuk tai bwrwi borok rok ni bagwi hostel o tongnai rok bo belai khe hojak tongthai. Hinkhe chwng school ni kok salaikha ba, tabuk hostel o bahaino thwilaimani bwskang Jompuijala thwimani yagulo tini haino hai miya horo thwimani koktwma miya jorani kok pori tongphuru thwikha na kotok sorwi oro Santi Kali Ashram Chachu Bazar ni ashromo thwimani bai belai khe kha khamlaijak nukhung, kintu o bai khe thwilaimani abo tamungwi cherai rok bo abswk khe kha nama kha nang norok o khebo kisa uansuk nai baidi. Chwrai jora wngkha torna jora, o tornani jorao no class prai 6 ni simi ayang 10, 11 jora borok o torna jora khainai khe khainai, khai manai, khaya khe khaya, khaimaya, abo hai rok ekta tension wngmani jora, baksa bwrwi rok khe period jora, chwla hwnkha khe aphuru torma lokma jora, khorang swlaijakmani jora, abo hai rok a jorao kha nangkha hwnkhe belai khe tension o thango, borokno aboni naikolnai rok belai khe kwrwng wngna nango, naikolnai, naichomwi tongna nango, kotok salo thwimani kwbangma somoi nango, kintu a somoio laga bui nukya, abo se jotoni kirima sijak kok, uanasijak kok. Khwnani bagwi miya Chachu bazaro kotok salo thwimani koktwmano police ni report. Information mamani, aro chini hospital ni Chachu Bazar PHC hospital ni kaisa information mankha, kaisa student brought dead khai twi phaijak kha hinwi chwngno information rohorkha, hani bai chwng ma phaikha aro. Koita time rogo norok information mankha? Chwng information mankha around 8 PM rogo mankha. O thwinani bumung khe tamo? Thwinani bumung khe Sanja Debbarma. Bo hostel o tongmani? Bo hostel tongmani khe ani. Santi Kali Ashram Hostel. Bo class 8 porewi tongmani. Bo bahai khe abo patimung wngkha na, bo bahai nokni mane inquiry khaina mani bahai bo bahai nukjak kha? Chwng chini. Hwnkhe khapang tei bukhuk song obo hai deramung rok tai deraya twi wngnani bagwi hojak ma tonglainai tei cherai rok bo kha ma sinai. Norok swrapsani bagwi phaiya, kwbangma daityo tongkho, norok hai borokno thinango tei bo sabo buphuru bwswk kotor samung ma tang abo ulo se sinai jora bai baksa. Aboni khalok khai sakno bwtharwi mungsa manglak, sak srangwi samung tang khaise chwng swkang manai. Hostel rogo tongnai rok mobile ma naiya, akoya hinwi hwnphano borok nogo thangwi naio. Belai naiya khaiya boya, kintu education related bui khe school o computer se tonwi rwo. Borok computer ni bisingtwi tam tam khaiman maya phwrwngjago. Hostel tongnai rokno bo kom bes abo hai rok phwrwngwi mankhe, je kaham kaham nainani, kaham sikha swrwngnani, language swrwngnani aborok rwi mankhe kaham no. Hwnkhe pharikhe tini tei kaisa thokaini kok salaiwano chwng saimano, jemon tabuk rang to ajinani khe belai khe kutuk, mwkhwtwng kailaiya jaga tongwi bo. Hwnkhe kolomtwi khiklaiya ajinani bagwi bo janda munda hai nini kwbangma raida chayatwi samung tangmani bisingtwino, raida chayatwi samung tangmani bisingtwino rang ajinani no hamjaklai tonglai baio, kisa bai phatsa khe ajinani, jemon tabuk Thaisere mela o Anondo mela wnglai tonglai pho tabuk 20 din ni bagwi nai. Chwngno to kaisa koktwma mankha je borok belai khatungjak amchaio Anondo mela khainai hinwi, abo kaham kok. Phiyaba buino o jorao nasik naikha hwnkhe, sak kaham tongna bagwi, drugs bai chalna bagwi, omo hai janda munda rok bai chalna bagwi se cricket khela, football khela, abo hai kwbangma match rok thwngwi social worker khainai rok samung khailai tonglaio. A jorao borok khe mela hinwi le khaio, ayang khe janda munda mwthwngo. Tamo khaima kwlai kha uansuknai bagwi khapang takle bukhuk song. Kaham uansuknai rok le tamo khlainai lukurokno o lama janda munda to mwthagwi manya, kintu thwngnai rokno o lama pher rwnani ta. Chwng manglak kha re khapang takle bukhuk song, biyang thangbai kha NGO rok, biyang thangbai kha kok kaham sanai rok, mondir tongo, church tongo, nini kwbangma luku hamkrai samung tangnai organization tongbaio. Obo hai rok nugwi tongwi bo chup khe tongmani abono chini kwpalni talikha hamya kok. Norok jotono sijak kaham kheno aboni samung wngwi manai chwng, kintu je borok organize khai tongo, borok jodi political party bai related wngwi tongkhe, o political party no ekdom norok deny ma khainai tong kosong lukurok, je borokni party ni borok jodi abono control khaiya, mane party ni neta bo wngo, janda munda o bo kwrwngjak hwnkha khe borokno norok boycott ma khainai, borok hai borokrokno puitu chaglak, abo hai borokni karone no je borok tamo party khai tong, o party ni kuchuk level o ma sanai, wngya hwnkha khe o bo samung rokno mwthangwi manglak, chwng luku hamkrai hamkrai hinwi bukhuk bai saibo lukurokno swklwkmani, dera rwmani se samung tang tongma khlai sinai. Abogwino ang kisa bisingtwi khnama hwnkha khe abo kwrwngjakno pho, kintu obo hai rokno naiwi jodi lukurok tongo, nasingwi tongo hwnkha khe norok deramano logi rwino tongmani kwlaio. Khabar dade bukhuk song abo hai deramungni bisingo tai kaisa tongo thokai. Bo khe buini ajijakno se seknai, sikok, mangkhor, sekpronai, akonai hinwi tongo ta. Hwnkha khe tabuk hwnkha khe tamo kwbangma fraud kok bai buli rwi nono rang tlangnani abo hai bo thokai tongo. Hwnkhe Tinini koktwma hwnkha khe LIC ni nokol certificate rwinai rang naharwi chamani koktwma Pradip Sarkar na, Pradip Deb mungwi khoroksa, Kamalpur ni Lambuk Sora jagao thangwi nai Tiprasa lukurokno kebono wngkha 2 bosor jora khangkha hwnkhe kemni aro 50,000, kemni aro 30,000, kemni aro 20,000 wngwi tongkha. Hwnkhe aboni tini khe borok Tongmani mobile theke chwng phaikha, phai nukphaikha je thikno LIC agent je Probir Deb, bini nok khai Kandigram, bono atki narwkjak, parani hoite rang collection khlai onek somoi tlangkha, tlangwi kintu bo account o rang joma riya. Joma riya hwnkhe tabuk abono chwng verification khaimani pore kubuino rang puisa no joma rijak kho. Hwnkhe onek somoi blank, mane, receipt copy hai wngkha, nukha chwng proof mankha. Abo tabuk kaisa, tabuk guardian phaikha, guardian songno abono je parani je agent ni theke je rang rimani, je student borok je rimani, o rang borok tabuk guardian phaikha, bini kaka phaikha. Phai borok tabuk tamo khaikha, kok rikha je thik ase chwng o rangno sut khainai. Thik ase, sut khainai khe tabuk oro jotono oro parani takhuk bukhuk okra chakra rok bai kok salaikha. Salaimani pore tabuk borok abono accept khaikha. Hwnkhe er moddhe borok time rikha je 10-12 din ni bisingo borok rangno joto paid khainai. Eta udongni prosason hoite bo tam step najak? Prosason step bolte tabuk jodi moro hadi bo borok bo jodi 12 din ni bisingo jodi rang riya hwnkhe chwng abo aini babe podokhep nanai. Bo arrest wngnai, arrest wngnai bo rangno jotono sut ma khainai nangnai tei. Sir ni sinimung? Ani sinimung khe ang Kamalpur thanani ASI Probin Mok. তো ডিমান্ড যে আপনি যে ওনার কাছ থেকে টাকা নিয়ে খেয়েছে যে ওনারা বলছে যে, এটা কি সত্যি না মিথ্যা? আমি তো টাকা যদি জমা দিছি তো দিছি, আমি তো কইতাছি জমা দিছি। ওখানে এরা অনেক কি কয় জমা করছে। আচ্ছা, ওনারা তো ব্রাঞ্চে গিয়ে চেক করছে, হ্যাঁ, তারপরে তো ওনার অ্যাকাউন্টে কোনো পয়সা নেই। তো আপনাকে তো মাসে মাসে 6,000, 7,000 টাকা করে জমা দেওয়া হয়েছে, কিন্তু আপনারা কোনো ওখানে ব্রাঞ্চে গিয়ে জমা দেয়নি। এটা পাবলিকের একটা কথা বলেন। Omo khe nokol certificate naidi. আচ্ছা, এটা কি আপনি এটা অফিস থেকে আনা হয়েছে নাকি আপনি এটা কম্পিউটারে না, এটা তো প্রিন্ট করছেন? না, এলআইসি পেডে রেখে এফসিআর প্রিমিয়াম জমা দেওয়া হয়েছে। আচ্ছা, মাসে মাসে যে আপনাকে টাকা দেয়, যে আপনি কি অফিসে গিয়ে জমা দেয় নাকি এটা পকেটে নিয়ে নেন? না, না, তো অনলাইনে প্রিমিয়ামে জমা দেওয়া হয়েছে। অনলাইনে অফিসেও যায়, অফিসে তো একটা লইয়া যাওয়া যায় না। এই গাড়ি ভাড়া ফালাইয়া। ওনারা ডিমান্ড যে আপনি সব টাকাটা খরচ করে নিয়ে নিয়েছে। না, না, কোনো অফিসে জমা দেওয়া হয় না? না, জমা দেওয়া তো হইছে, ওইটা না। যদি আপনি জমা দিয়েছেন, তে আপনাকে ধরছেন কেন ওনারা আজকে? আচ্ছা দাদা, আপনার পাড়া কোন জায়গায়? হ্যাঁ। আচ্ছা, একজনকে ঠকিয়েছে না অনেক মানুষকে ঠকিয়েছে? কয়জন? আপনার কথা কি এখন? দাদা, আপনি ভালো মতন কথা কও। হ্যাঁ? আচ্ছা, ওনারা বলছে যে ওনার টাকাটা আজকে ফেরত দেওয়া লাগবো। Teka nima somoi bodi koire to nisi, ami okhon dada koire here. কবে দিবেন? Koroi didi, bothok thaka hi sobo. Bothok thaka, ake aphuru pa simi 1 bosor riwa kono ang riri ya rang no. Abo ki maso maso da? Abo maso maso tarang phaio bo. Maso 3,000, kon somoi 3,200, ama haike tarang phaio. 3 mase ekbar tarang bota. Eke nongni rang je bothok khe chabina no bai khe sema ka bole. O receipt copy no office o thangbai akono. Check khaikha. Khaimani noni rang joma kwlaiya, omo receipt copy nokol. Nokol si so. Hingke o jaga no chwng sawi mankha ta. Hingke tini khai bo teisa rang twlangna phaikha hingke chwng bono kasugoi sungkha ta. Omo o receipt copy rang joma rwo hinmani omo chwng office o thangwi check khaimani nokol se hinwi sao hinwi samani bo tini khai tei kuta kok saliya. Karon tade bukhuk song omo hai thokai bororokno romwi puila norokni bwkhani tamo muchung abo hai khlai paidi, aboni yagulo police o yaphardi. Tamni hinba omo hai khaiyasak joratwi borok tai rwngmari phaiglak kha. Norokni mokol bwskango chaya wngwi tongo. Norokno abono jodi riwi tongo hwnkha khe o rijaknairok bo teibo tornai, bo teibo barinai. Tumungno nini bwsano bui buwi togwi tongkha khe norokni lar khe to tongno sala. Obo hai khaino norokni nukhungno bui togwi tongkha, obo hai khe chanai rok, o jana muna mwthwngnai rok, norok nugwi tongwi bo nukya, hwnkha hwnkhe norokni bo chaya tongo. Abo kino mankha hwnkha khe jotoni tabuk mobile Facebook tongo, video tongo, viral khaidi, bwswk lachiya, lachinai rok rang simi hamjak bwle, lachiya khe lachiya tongbai thung, borok phunugwi rwdi, iko borokno thwngnai, iko borokno mwthwngnai, norok thani obo kaisa bo chwng khlai mano. Mela naina thang tei borok tisai tubna se bwle. Tabuk jodi abo hai kebo police rok bo thujak mokol phiyok twtwi hingkha khe Lephunga thanani police o to ang tangwi thui tong hwnwi ma se bo tebo ha tamsa tamsa no. Ang aphuru video viral khainai jodi o khebo janda munda mwthakya hingkha khe ang daily se supply mang tongnai, bomo hai tongmung no phwrwngwi tongkha lukurok no. Gana o tongo MLA, MLA Ranjit Debbarma ni area wngna somboto. Bo bini area kwrwi phang mano, kintu o je khaisere mela, abo sida janda mundani bagwi no khola. Hingkha khe a gana o Ratanlal Nath dui Bamotiyani. Hingkha khe bono mwthangwi tongo, bini phano yak tong mano. Bo jodi nilar khe tongkha khe bono mwthwngo hwnjaknai. Hingkha khe obo hai rokno kati tongna bagwi norok borok jotono hojak ma tongnai. Thwngwi ni rok ta thwngwi di, mwthwngnai nangkha mwthwng phano tongthung. Abo hai bongo mwthwngnai rok to chaya no chaya. Police chaya hinwi song tongwi bo romya hwnkha khe, mane sir kwthwi da hwnai, sir twi siya da hwnai, ukuluk twi ya tamung lai hwnai, o kok no le chwng kok sai thanai, salbrum no sanai, mankhe norok video khai rohor di, chwng phunuknai, tai chwng norok bahai no nong Facebook o rwdi, abo hai rokno sinirwi ma rwlainai. Tini jorani kok panda o tai kwbang kok saliya, aswk sajiwana khwna taisa haini hai malai phinai, jotono hambai.